Viral, seorang ibu-ibu ini sedang bertawaf melaksanakan salah satu kegiatan ibadah haji. Di mana ibu itu tak henti-hentinya menangis dan berdoa, karena ada seekor burung di atas kepala ibu itu. Burung ini hinggap di kepala ibu itu dan ikut bertawaf bersama ibu itu. Ini adalah kejadian yang sangat langka yang terjadi di Mekah.